Aku Mimi si penyihir. Patung buatan tangan sudah rusak semua. Coba kita lihat, ayo. Ambil patung yang rusak dan perbaiki. Akuarium ikan piring kertas. Batu kecil. Piring kertas. Kamu bisa mengumpulkannya untuk membuat akuarium ikan piring kertas. Akuarium ikan sudah jadi. Kerja yang bagus. Bagus, kamu memperbaiki patung yang rusak. Ini hadiah untukmu, lencana. Layang-layang kertas. Layang-layang mana yang kamu sukai? Selesai. Wow, layang-layang yang indah. Bagus, kamu memperbaiki patung yang rusak. Ini hadiah untukmu, kipas gambar kartun.
Gambar mana yang kamu sukai? Mulut, mata, hidung, sudah jadi. Kipas yang luar biasa spesial. Bagus, kamu memperbaiki patung yang rusak. Ini hadiah untukmu, lencana. Mie dalam pot. Mie panjang. Wow, mie ini kelihatan lezat. Bagus, kamu memperbaiki patung yang rusak.